Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah anjeunna urang masih tiasa kampariung dina riungan anu insyaallah moya dipayungan Allah urang ngalaksanakeun amanat pancan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo malamanti ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sabada Rasul mantunkeun maka pancan eta dipasrahkeun ka urang sadaya ti waktos ka waktos ti zaman ka zaman fatalepa mudah-mudahan dugi ka dintenan kiamah. Urang lajengkeun pembahasan surat An-Nisa 82. Alhamdulillah mun ieu disarengan ku Ustaz Wahyanuddin kanggo ngajajaran urang sadaya ngadugikeun sarah ti Imam As-Sarawi ngeunaan ayat ke-82 anu diawitan ku bubuka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana lil mu'minin ayaktula mu'minan illa khata'an. Telayak teu pantes teu meunang teu meunang hakikatna seorang mukmin membunuh mukmin kecuali karena tidak sengaja. Kajaba lamun lain ngahaja nuduhkeun haram ngahaja oge teu pantes teu merenah seorang mukmin membunuh mukmin lain dengan sengaja. Kajaba kejadian upami teu ngahaja ieu teh iman sadaya eta rupina anu bari dibahas nama ibu buka eta ka digambarkeun ka As-Sarawi naon konsekuensi sareng akibat tina terbunuhnya seorang mukmin. Eta dina judul kanggo wengi ieu teh. Naon sareng kumaha nu kajantenan upami seorang mukmin terbunuh. Mangga ka Ustaz Wahyanuddin tiasa ditinggal halaman 2541 paragraf ke-2. Mangga diaturana. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu tasri'u fi hadhil mas'alah, maka berkata syariat di dalam masalah ini. Innal qatila, sesungguhnya pembunuh, biduni qasdin, tanpa adanya maksud atau artinya tanpa sengaja, qad ajhaqa hayata insanin, telah menghilangkan hidup manusia. Wa hayata hadal insan laha irtibatatun syittun, dan kehidupan manusia itu laha irtibatatun syittun, memiliki banyak kaitan, memiliki banyak hubungan, fi bi'atihi, dalam lingkungannya, al-imaniyatil amah, ada yang sifatnya secara umum yaitu hubungan keimanan, walahu irtibatatuhu bi bi'atihi al-ahliyati al-khassah ka'ailatihi, dan juga ada hubungannya itu dengan lingkungan yang lebih khusus yaitu seperti ka'ailatihi, seperti hubungan dengan keluarganya. Al-ailatu lahu au a'ilulaha, ada hubungan kekeluargaan dari arah perempuan atau ayah arah laki-laki. Awil usratu, atau keluarga besar atau keluarga inti. Awil akrobu minal usrati, atau kerabat dari keluarga. Wa huwa al aslu wal far'u, adalah al aslu wal far'u, asal dan faru. Asal itu ayah ibu dan far'u itu anak. Fakam dairatu idan, maka ada berapa hubungan atau keterkaitan itu. Dairatul imaniyah amah, ada hubungan atau keterikatan secara umum yaitu keimanan.
Wa da'iratul ahli fi umumiha al-wasi'. Ada juga hubungan yaitu keluarga besar pada umumnya yang luas. Wa da'iratul usrah, dan juga ada hubungan kekeluargaan inti. Wa da'iratu khususiyatil usrati fil asli wal far'i. Ada juga hubungan kekeluargaan yang lebih khusus yaitu asal dan far'u, yaitu ayah, ibu atau anak. Nah, wahina, dan ketika tunhil hayata insan, ketika hilangnya kehidupan manusia itu fil bi'atil imaniyah ammah, dalam lingkungan keimanan, fasaufa tata'atharu, maka itu akan berdampak hadhil bi'ah pada lingkungan ini binuksonin, dengan berkurangnya wahidin mu'minin, seseorang yang beriman, khodi'i limin hajilah, yang tunduk terhadap perintah atau minhaj Allah, wa mufidin fi harokatihi, dan memiliki kontribusi dalam kehidupannya atau memiliki peran dalam kehidupan sosialnya. Li'anna da'iratal imaniyah, karena sesungguhnya lingkungan atau hubungan keimanan itu fiha naf'un amun, padanya itu ada kebermanfaatan yang umum. Lakina da'iratal ahliyah, akan tetapi hubungan kekeluargaan, yakunu, keadaannya itu fiha naf'un khassun qalilan, maka memiliki kebermanfaatan yang lebih khusus dan cakupannya lebih sempit. Wa da'iratal usriyah, dan lingkungan keluarga itu najidu, kita mendapati anna naf'ahu, bahwasanya kebermanfaatannya itu fiha padanya, karena khosson bisa klima, maka ada pada tingkatan tertentu. Wafil asli wal far'i, dan pada asal dan far'i, atau misalnya ayah dan ibu atau dan anak, najiduhu, maka kita akan mendapatinya naf'an muhimman wa khosson jiddan. Di sana ada kebermanfaatan yang penting dan juga sangat khusus. Idzan, oleh karena itu, fahadal qatlu, maka pembunuhan ini yasmulu, itu mencakup tafjian, adanya kerugian, libiati, pada lingkungan, amatin, pada lingkungan yang luas, yang umum, walibiatin usrotin, dan bagi lingkungan kekeluargaan, walibiatin aslin wal far'in, dan ada dalam lingkungan asal dan far'i. Janten teh sederhana, maihan hiji jami teh engke kaitanana seueur, aya kaitan imaniyah, keimananana anu kalintang pisan jembar sareng legana, aya kaitan kekeluargaan, istilah dina basa Arab kalintang pisan rincina, kaitan keluarga, kaitan famili, kaitan usro, turunan, atanapi tanggungan. Seorang yang meninggal dunia, aya runayanana, oge aya tanggung jawabna, aya tanggunganana, badai istri, badai pamagat. Oge kaitan nasab teh tiasa kaluhur, tiasa kana pribatna al aslu kaluhur, rama kakek eta kaluhur nyambung, lagian ke harapna al far'u, anak, incu, buyut. Dan ke samping saudara. Jadi kalintang bisa legana, membunuh seorang itu berapa kaitan anu jantan akibatna. Namanya tidak sederhana, mayani jijalami itu kaitannya sangat banyak. Kaitan imaniyah, kaitan keluarga bermacam-macam. Keluarga lanes, keluarga setengah tebih, keluarga tebih. Malahan tadi teh ya tiasa kaluhur, tiasa kahanap kaluhur, ayah, kakek dan seterusnya, turunan kahanap, jika anak incu, nah itu bakal manjang risiko secara akibatna eta margina
tidak terjadi pembunuhan, tidak pantas terjadi pembunuhan kecuali kalau tidak sengaja. Nah margina mayang dijalmi lalakona sanes ponok, tapi kalintang pisan panjang lalakona, bisa jadi turunan anakna itu tanggung jawabnya sareng sajabina kantenan patade sareng keimanan. Satu masyarakat kehilangan seorang saja jami anu beriman kan kalintang pisan ageng karugianana. Siapapun tos kantenan jami-jami penting, jami-jami anu dianggap biasa-biasa saja pun secara kenyataan mayan saurang teh sanes mayan saurang banyak efek sareng akibat nu kalintang pisan panjangna. Pertimbangkan eta kemarin itu teu pantas teu layak seorang mukmin membunuh kecuali kalau karena tidak sengaja gitu. Eta gambaran kumaha abotna risiko sareng tanggal waler membunuh seseorang, apalagi seorang mukmin kayak kaitannya langkung jaro sareng langkung lega. Mangga Ustaz jelaskan. Walidalika, oleh karena itu, uridu antalahadu fi ahdatsin al-hayat syai'an. Saya ingin semuanya memperhatikan terkait dengan kejadian-kejadian yang ada dalam kehidupan. Jadi Syekh Asarawi ingin melihat kita ingin memberitahukan kepada kita terkait dengan kejadian-kejadian yang ada di lingkungan sekitar kita. Yamuru alaina jami'an, yang lewat pada kita semuanya. Wala'ala katsiron minna la yaltafitu ilaihi, dan boleh jadi katsiron minna, kebanyakan dari kita itu la yaltafitu ilaihi, yang tidak menyadari terkait dengan peristiwa tersebut. Ma'anahu, padahal katsirul hudusi, banyak sekali kejadian-kejadian. Masalan, contohnya idza kuna jalisina fi mujtami'in, apabila keadaan kita itu sedang duduk di suatu majelis atau di suatu forum, waja'a wahidun, kemudian datang seseorang, waqala, dan dia berkata, fulanun mata, si fulan telah meninggal. Nah, wa fi hadhil mujtami'i, nah pada masyarakat tersebut atau misalnya dalam majelis tersebut, dalam forum tersebut, unasun, manusia itu ya'rifunahu ma'rifata amatan, maka manusia itu banyak yang mengetahui si fulan itu secara umum. Wa akharuna ya'rifunahu ma'rifata khosotan, dan sebagiannya lagi ada yang mengetahui si fulan itu secara pribadi atau lebih dekat, lebih jauh. Walahum bihi silatun, dan di antara mereka bisa jadi ada keluarganya. Wa unasun min ahlihi, dan ada manusia atau misalnya orang-orang yang dari kerabatnya atau keluarganya. Wa fihi walidul maiti, ada bisa jadi di dalamnya itu ada ayah yang meninggal, au ibnuhu, atau anaknya. Unduru ila atharina'i awil khobari, maka lihatlah pada reaksi setiap orang itu terkait dengan berita kematian dari si fulan. Fi wujuhi qaumi, bisa dilihat pada wajah-wajah kaum tersebut. Nah, fakulu wahidin, maka setiap orang itu sayan fa'ilu, akan bereaksi bil qadri alladhi yasiluhu, sesuai dengan kadar hubungannya. Wa yurobatuhu biman mata, hubungannya atau keterkaitannya dengan yang meninggal. Fawahidu yaqulu, maka yang pertama itu akan mengatakan yarhamuhullah, semoga Allah merahmatinya. Wasanin, dan yang kedua yatasa'alu bifaz'in, dia itu bertanya-tanya dengan cara terkejut, dengan sangat terkejut. Kaifa hadatsa dzalika, kenapa bisa begini? Wasalitsun, dan yang ketiga
yamki bukaan marron. Yang ketiga itu ada yang bereaksi dengan cara menangis secara terus-menerus. Warabiun, dan yang keempat itu yamki zarian liyarol maiti. Ada juga yang bereaksi sambil menangis dan juga berlari untuk melihat yang meninggal. Al khobaru wahidun, beritanya itu cuma satu. Falima dayata'adadu atharu. Nah, bagaimana bisa terjadi reaksi yang berbeda-beda? Wasdan dil infialat, terkait dengan hal tersebut. Walimada lam yakun infialu wahidan, dan kenapa reaksinya juga tidak sama? Nakulu, kita mengatakan innal infiala, sesungguhnya reaksi tersebut inama nasa'a, itu terjadi atau berkembang kohron, secara spontan, bi amaliyati la su'riyati, secara naluriah atau misalnya tidak dibuat-buat, ala miqdari naf'in faqidin liman yanfa'alu limautihi, sesuai dengan kadar manfaat yang hilang dari yang berinteraksi atau yang bereaksi dengan yang meninggal. Faladi, maka orang yang kana yalatako, yang bertemu bihi dengan yang meninggal itu, limaman wa yasiron fi ahyina mutabaidatin, yang bertemu dengan si mayitnya itu secara yang jarang bertemu. Nah, yaqulu, maka dia akan berkata rahimahullah, semoga Allah merahmatinya. Waladhi, dan orang-orang yang kana yujalisuhu kullu idin yufakiru fi dikriyatihi ma'hu, dan orang-orang yang keadaannya itu sering duduk dengannya dan sering bercakap-cakap dengannya, maka itu akan memiliki reaksi yang berbeda. Wahata nasilu ila auladihi, dan bahkan sampai kepada anak-anaknya. Fanajidu, maka kita akan mendapati annal mutakharaja, bahwa anak-anaknya yang telah keluar atau yang telah lulus dari sekolahnya, al muwadifa, dan sudah bekerja, walahu usratun, dan dia itu memiliki sudah berkeluarga, yakhtaliful infi'alahu anil khariji haditha, maka reaksinya itu akan berbeda ketika mendengar kematian dari ayahnya atau kerabatnya. Auladhi yudarisu, atau misalnya anak yang masih mengenyam pendidikan. Awil bintu sogiratu, atau kepada anak perempuan yang kecil, allati mazalat tatalaqal at-ta'limi, atau anak perempuan yang masih juga dalam proses atau misalnya dalam masa mengenyam pendidikan. Haula'il auladu, maka seluruh anak-anaknya itu yakhtalifu, itu berbeda, talqihim lil khobari, reaksinya terhadap khobar, terhadap berita tersebut, bin fi'alati satta, dengan berbagai macam reaksi. Fal ibnu, maka anak yang alladhi, yang lahu usratun, yang sudah berkeluarga, walahu sakanun, dan juga telah memiliki tempat tinggalnya yang berbeda, yatalaqal khobar, dan mendengar berita tersebut, biin fi'alin mukhtalifin, maka itu reaksinya akan berbeda, anil ibni alladhi mazala fi dirasati, akan berbeda dengan anak laki-laki yang masih dalam proses mengenyam pendidikan. Wal infi'alul ibnati, dan anak perempuan, dan reaksi dari anak perempuan, allati tajawazat, yang telah menikah, walaha usrotan, dan dia itu telah memiliki keluarga, yakhtalifu, akan berbeda, anil infi'alil ibnati allati mazalat lam tahjaj ba'du, akan berbeda reaksinya pada saat mendengar khobar kematian itu dengan perempuan, atau misalnya dengan anak perempuan yang masih yang belum menikah. Idan, oleh karena itu, fal infa'alu yahditsu ala miqdari nafhiyati, maka
reaksi terhadap apa yang terjadi ala miqdari nafiyati itu tergantung pada kadar kebermanfaatannya. Walidalika, oleh karena itu, qad najidaha, kita telah mendapati ala sodikin aksaru mimma najiduha ala sakikin, terkait dengan sahabat yang terkait dengan manakah yang lebih sedih antara sahabat atau misalnya saudara kandung. Waqalu, maka berkata, man ahaba ilaika, siapa yang paling engkau cintai, ahuka am sodikuka, apakah saudaramu atau sahabatmu? Qala, maka dia akan berkata, an-nafi, yang paling memberi manfaat. Idzan, oleh karena itu, talaqal khabar al-intihail hayati yakunu mukhtalifan, maka ketika kita mendengar khobar atau misalnya berita tentang meninggalnya seseorang, maka reaksi yang akan terjadi pun mukhtalifan, akan berbeda. Fal huznu alaihi, ada yang bersedih atasnya, wal asfu, dan menyesal atas kepergiannya, li firoqihi, itu akan berbeda. Innama yakunu ala qadri isaati naf'ihi fil mujtami'i, sesuai dengan kadar tersebarnya kebermanfaatan dirinya pada masyarakat. Aya ilustrasi digambarkan mah. Nya aya berita si anu maot. Reaksinya macam-macam. Rupi-rupi. Aya nu innalillahi cakap teh sakitu. Aya roskeun, nah make tiasa kitu. Kata Nabi ngajengkat, engal-engal nepangan. Jadi reaksi jami karena berita kematian itu beragam. Nuduhkeun keberagaman, ikatan kekeluargaan, keimanan, bahkan kadang-kadang profesi, kemudian rekan kerja, dan banyak macam beragam-ragam, macam-macam hubungan. Eta margina mun nguping si anu maut itu sangat beragam. Namun jangan ukuranana saukuran kaitanana, saukuran kepentinganana, saukuran peranna, saukuran manfaatnya. Diurai kalintang pisan beragamna tadi ku saya asaluri, namun intina eta idan fal infialu yahdusu ala miqdari naf'iyati. Jalaran kitu atau napi upami kitu, maka reaksi kejadian ngeunaan kematian tergantung kemanfaatan yang meninggal itu. Walidzalika qad najiduha ala sadikin aksaro mim najiduha ala sakikin. Kadang-kadang aya kasus jami langkung ageun perhatian ka sahabat tibatan ka dulur sakandung gitu. Mereka digambarkan saha nu leuwih cika dipika cinta ku anjeun, dulur sahabat, dulur patkusinis atau sahabat. Kadang-kadang aya kasus sahabat lebih mendalam tibatan dulur patkusinis. Naon margina sabab intina engke reaksi sareng perhatian tergantung kemanfaatan terhadap kehidupan masing-masing yang beragam itu. Orang berkualitas ketika dia bermanfaat bagi orang lain. Boleh jadi dulurna saeutik, tapi mereka manfaat loba, maka perhatian seueur. Boleh jadi dulurna loba, tapi kurang perhatian sakedik. Eta teh bapak-bapak sadaya ukuran keberhasilan hidup teh eta. Kumaha kesan jami, kumaha reaksi jami. Umumnya seorang meninggal dunia menggambarkan kualitas diri. Nah, tamarjina aya hadis anu sering didugikeun populer
Tapi kadang-kadang diperdebatkan, oke, ma min muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi arba'una rajulan la yusrikuna billahi syai'a illa safa'ahumullah. Tiaya jami mukmin maut disolatan ku 40 jelema nu teu musyrik ka Allah Subhanahu wa taala, maka doa jama-jama nu ngadoakeun teh bakal diijabah, pasti diijabah. Dayangkeun jaminanana, jami anu didoakeun ku 40 orang jami nu teu musyrik, doana diijabah. Akibatna kasalamatan. Doa nu apa we nu sadayana sami adegan kadua. Salat mayit, Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madholahum diijabah kumaha si mayit teh kenging rahmat Allah, alam kuburna dilegakeun, kenging pangapura Allah, kenging jaminan Allah, insyaallah lebet surga. Pokoknya doa nu ngadoa eta diijabah. Tadi jaminan ma min muslimin sifatna lil hasr ila kajaba, kepastian eta ma awana nafi kadituna ila, kepastian pasti diijabah. Bagja temen jami anu disolatan lajeng eta salat teh nu ngaduana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Namun sok aya nu ngagugat upami jami salamat kenging pangampura asup ka surga lantaran didoakeun berarti salamat kedua batur. Gitu. Padahal bertentangan syarat an-najm wa alaisa lil insani ila masa jama mau menang-menang naon-naon kajawa tina amal sorangan ari ieu jelema salamat lantaran didoakeun ku batur. Berarti salamat ku amal batur. Tasya Asarawi dina bagian sanes nerangkeun kalian antep saranjeunna lamun batur ngadoakeun urang amal saha. Kitu patarasan antepna teh. Lamun batur ngadoakeun urang eta teh amal saha. Batur ngadoakeun urang amal saha eta teh. Saranjeunna lain amal batur, amal urang. Berarti bertentangan. Sekarang salat an-najm nah doa batur teh amal ulang. Ipis kandana doa batur teh kali kemanfaatan teh eta. Aya ngadoa khusu nyegruk ceurik apa? Teu bisa ditanya naha kaleuwitan. Nguyung tajane beberapa saat mereka seorang wafat. Aya deui pan nguping atanapi bade nguping bade ngadoakeun ngolebar pan aya kitu ngulit bawang kurang berkesan mereka makam we heureuy geuningan patarosan nu ngadoakeun urang nu mana tipe kahiji anu jagruk seurik ngadoaana antep jero atanapi nu ngulit bawang patarosanana gumantung naon eta madina rasa sasaguran dadawu idza sholaitum alal majiti fa akhrisu lahu fid du'a mun harajeun salat mayit sing ari las ngadoana patimu patarosan cenah kritis mah salat duhur teh kudu salat asar teh kudu husu sanes salat duhur asar jeung sajabada mah husu teh kumaha urang mah salatna wungkul husu teh husu gumantung nu salatna salat mayit apan dua kahiji anu salatna nu kadua nu disolatanana hubungan nu salat jeung nu disalatan tadi teh hubungan nu disolatan sana nu nyolatan jeung disalatan eta kata kuncina mata teh disebutkeun Syekh Asarawi mun batur ngadoakeun urang amal urang. Jika putra anu ngadoakeun indung bapa diijabah lantaran naon? Anak teh amal urang.
Tepat tantangan sareng alaisa lil insani la masa doa batur teh amal urang. Ngan margina lantaran ipis kana ngadua khusus jeung henteu hubungan anu salat sareng disolatan. Tah eta lawan unikna benernya fenomena seseorang meninggal teh tidak sederhana. Kaye dari patalina sareng kerabatna, hubungan sosialna, putra putruna jeung sajabana anu kadua. Ketika kesan orang meninggal wafat itu sangat beragam. Kumaha sareng seperti apa reaksi jalmi? Innalillahi. Itu maros tiasa kitu kumaha lalakona. Nu kadua nu katilu mah buru-buru lagu ragiru ngadep nyampur ka pangan. Tah eta reaksi eta ngagamarkeun saha nu maot. Seperti ayeuna seperti tadi dina nalika nyolatan ukuranna kahusuan ipis kana kahusuan nu bakal nyautan di jabana doa tergantung hubungan nu nyolatan jeung nu disolatanana. Eta ajen inajen urang sadaya ajen inajen kahirupan urang sadaya eta margina disebut tadi 40 sanes angka matematis tapi angka imajinatif loba nu ngaduakeunana lantaran loba anu menang manfaat tina dirina. Eta nu diulangkeun ku Asy-Asy-Asarawi ka urang sadaya soranjeuna mun batur ngadoakeun urang amal urang eta teh. Panjenengan ibadi iman sadaya gambaran kesuksesan hidup nu digambarkeun tadi sanes ujung-ujung. Di salatan banyak orang teh lain ujung-ujung sebuah proses nu kalintang pisan panjangna bari deui tadi gambar sanes sakadar jumlah seueurna tapi ipis kana kahusuan ngadua. Nah, boleh jadi aya kajantenan jami pupus kembangna seueur kemudian ucapan duka cita nu ngajeng-jreng tapi nu nyolatanana anakna we teh nyolatan boga naon ti anak loba karangan bunga tapi anak we teh nyolatan itu kerugian besar. Itu rupina gambaran anu dibinakeun ku Syekh Asy-Asarawi wafat seseorang banyak efekna, banyak dampakna, kemudian reaksina beragam, tergantung kemanfaatan sareng tapak. Tapak masing-masing. Mangga diteraskeun Ustaz. Faladi taji'ul mujtami'u kulluhu haizan wa tha'iran wa hazinan li firaqihi. Dan ada kejadian di mana masyarakat itu terkejut, kemudian terguncang dan juga sangat merasa terpukul dengan kepergiannya itu karena nafi'an lil mujtami'i kullihi. Maka hal tersebut itu disebabkan karena seseorang itu memiliki manfaat yang sangat besar bagi masyarakat sekitar. Waladhi tamki alaihi usratuhu faqat. Tapi ada juga yang hanya ditangisi oleh keluarganya saja. Naqulu, maka kita berkata innahu kana ala qadri naf'ihi li usratihi wa auladihi. Bahwasanya dia hanya memberikan manfaat bagi keluarganya saja dan juga anak-anaknya saja. Wa qad yamutu wahidan, dan kadang-kadang ada juga seseorang itu meninggal wala yahisu ahadan annal kauna qad naqasa annal kaunu qad naqasa. Dan juga ada juga kadang-kadang seseorang itu meninggal akan tetapi dunia itu tidak merasa berkurang. Nah, wahada, maka hal ini wasababun, ini menjadi sebab fi annahum aradu an yaj'alu likulli wahidin watonan. Ini menjadi sebab bahwasanya setiap orang itu memiliki tujuan
atau memiliki maksud untuk memiliki tanah air. Nah, maksud watonan ini tanah air di sini, ini maksudnya adalah komitmen untuk memberi dan berkontribusi pada sesuatu yang lebih besar. Waqalu, maka mereka berkata, inna awtonan nasi, sesungguhnya tanah air atau pengabdian manusia itu ala qadri himatihim, itu tergantung pada perannya. Ya, tanah air seseorang itu atau pengabdian seseorang itu tergantung pada sejauh mana semangat dan kepeduliannya terhadap sesuatu. Fawahidu, maka bagi seseorang laisa lahu watonan, tidak ada baginya itu tanah air, ila nafsahu pakot, kecuali dirinya sendiri. Yaro kullasayin li nafsihi, dia melihat segala sesuatu itu bagi dirinya. Wala yaro nafsihi li ahadin, dan tidak pernah melihat dirinya bagi seseorang pun. Hatta, sehingga walau kanu auladi, sehingga atau misalnya sampai kepada anaknya pun seperti itu. Nah, wahunaka, dan di sana wahidun yakunu watonuhu usrotahu, ada yang menjadikan seseorang itu watonnya atau tanah airnya atau pengabdiannya itu usrotahu, hanya untuk keluarganya. Yu'amilu ala qadri naf'iha, maka dia akan bermanfaat atau misalnya memaksimalkan manfaatnya itu hanya untuk keluarganya saja. Wa wahidun yakunu watonuhu a'ilatihi wa qaryatihi, a'ilatuhu wa qaryatuhu, ada seseorang yang menjadikan watonnya itu atau pengabdiannya itu keluarganya dan juga desanya. Wa wahidun watonuhu umatuhu, ada juga seseorang yang menjadikan pengabdiannya itu adalah umatnya. Dan wa wahidun watonuhu al-alam kulluhu, ada juga seseorang yang menjadikan seluruh alam ini sebagai pengabdiannya atau sebagai tanah airnya. Idzan, oleh karena itu, fa indama, maka ketika yafja'ul al-mujtami'u, masyarakat itu merasa kehilangan fi wahidin, pada seseorang, falhizatu tati ala qadri watonihi, itu merasa kehilangannya itu tergantung pada luas watonnya, luas pengabdiannya. Wa indama, dan ketika yufaji'un nasu, seorang manusia itu kehilangan biwahidin yuktalu an tariqin al khata, kehilangan seseorang karena dibunuh secara tidak sengaja, fal fa'ilu, maka pelakunya itu ma'durun, dimaafkan. Walakin udruhu, akan tetapi dimaafkannya itu lam yamna'u an ta'da fa'iluhu wa anal akharu qad kutila, akan tetapi dengan dimaafkannya itu tidak menghalangi terkait dengan sebab atau misalnya akibat yang dirasakannya terhadap yang lain. Fal atharu, maka dampaknya itu qad hasola, telah terasa. Wa tahditsul hizatu al aqrabu, dan kejadiannya itu dan dampaknya itu terasa kepada al aqrabu lahu fihi intifa, itu akan terasa pada keluarganya yang merasakan manfaatnya. Wali'an al-qatli, dan sesungguhnya pembunuhan itu khotoan, yang tidak sengaja, falan yatimul kisos, maka tidak terkena hukum kisos minal qatil, dari pembunuhan. Walakin, akan tetapi, alaihi ayyadfi'a diyata, akan tetapi baginya itu wajib membayar diyah. Wahadihi diyah, dan diyat ini tuza'a, itu menyantuni ala nasi, kepada manusia, alladzina, yang ta'tharu, merasakan dampaknya, bifaqdanin hayatihi, dengan hilangnya hidupnya. Di annahunaka qaidatun, maka
Di sana ada kaidah taqulu yang mengatakan bastun naf'in wa qabdun darrin, meluaskan manfaat dan menahan bahaya atau kerugian, atau bisa diartikan manfaat itu harus disebarkan seluas-luasnya sedangkan madorot itu harus diminimalkan sekuat-kuatnya. Aya ungkapan menarik sarajana waqad yamutu wahidun wala yahisu ahadun anal kaula qad naqasu. Kadang-kadang kayan tenan aya jami maut tapi teu aya saurang oge nu merasakan kehilangan. Ada orang meninggal la yahisu ahadun anal kauna qad naqasu. Teu karaoseun yan dunya ieu ka kehilangan seseorang. Berarti dia tidak punya kemanfaatan dalam kehidupan, tidak punya kaitan eta margina wa huwa as-sababu fi annahum aradu an yajalu likulli baidin watona. Semestinya atanapi butuh sadaya jami kagungan lingkungan anu nyambungkeun hate watonan. Watonan hate asalna lemah cai. Setiap jami perlu lemah cai, perlu habitat batin gitu. Perlu habitat batin. Sedangkan seseorang pada suatu saat ketika wafat ada kenangan yang dikenang manusia. Tapi inal autonana si ala qadri himatihin. Ayana waton hubungan batin manusia teh lantaran saukuran jeung peran dina kahirupanana. Peran dina habitat lingkunganana. Fa wahidun laisa lahu watonun ila nafsahu faqat. Dugi aya jami teu kagungan kaitan batin, teu kagungan waton kajaba dirina sorangan. Mikirkan diri sorangan, nu ngarasa penting teh dirina sorangan, adina pikiran sorangan, watona dirina sorangan. Maka dia akan kesepian dalam kehidupan baik sebelum wafat ataupun apalagi sudah wafat. Dan tanpa mementingkan diri sendiri, napika watona dirina sorangan. Nupang penting teh dirina sorangan, maka akibatnya dia tidak akan menerima perhatian orang lain, apalagi dua orang lain. Yara kullu syai'in li nafsihi, mandang segala perkara teh di ukuran dirina we. Wala yara nafsahu li ahadin, napikat teu nempo dirina pikeun perkara sejen seorang oge, hatta walau kanu auladu, bahkan anak-anakna oge teu nyambung hate lantaran orang yang ego. Tapi wahunaka waidun yakunu watanuhu usratuhu. Anu kadua aya jami anu watona teh keluargana. Dia sangat penting dalam keluarganya saja. Ya'malu ala qadri nafiha. Dia bagus lantaran naon? Lantaran dia punya kaitan erat kebatinanana, rohanina sareng keluargana. Sekurang-kurangnya dia jadi pahlawan keluarganya, bermanfaat bagi keluarganya. Wa wahidun yakunu watanuhu airatuhu wa qarabatuhu. Aya jadi oge jami nu watana ailahna. Jami-jami nu jadi tanggung jawabna kekerabatanana, maka dia akan dapat penghormatan lantaran jadi pahlawan pikeun keluargana. Pikeun anak insuna, pikeun dulur-dulurna. Aya deui anu hebatna wa wahidun watanul alam kullahu. Aya jami anu watona teh sada alam dunya, alam dunya berkaitan dengan dirinya lantaran manfaatna lain ke diri sorangan bae sanes kanggo keluarga bae tapi bermanfaat untuk alam sekeliling. Jika digambarkeun di batu iman sadaya wa ma bakat alaihimus sama'u wal ard. Dina surat ayat Al-Qur'an sebatkeun aya orang kafir mati digambarkeun langit jeung bumi wae teu nyeungceurikan. Ketika Firaun mati, langit dan bumi sekalipun tidak menangisinya.
akan berbeda dengan orang-orang Islam. Maka yang bersedih dan mendoakan sangat banyak. Diteruskan Ibnu Abbas, nah harap selangit jeung bumi bakal mencerikan lamun kaum mukminin wafat, jami muslim wafat, diteruskan gitu. Tadi digambarkan jami kafir maut, langit jeung bumi mau cerik. Diteruskan lamun seorang mukmin, apakah langit dan bumi menangis? Nya cenah. Aya 2 di luhur di langit teh aya tempat turun rezeki keur manehna, aya tempat naikna kadean. Di langit teh aya lawang turun rezeki sari Ibnu Abbas, lawang naikna kadean lamun maut. Eureun matak langit ceurik lagan kahariana berhenti. Di alam dunya oge aya lawang sareng tempat naon teh kahadean kahirupan, wa musollahu jeung tempat salatna. Tempat salatna yang cerikan lantaran nu salatna parantos teu aya di alam dunya. Nepi ka budak tatangana ceurik basa maot eta jami lantaran meunang kahadean eta jami. Aya kajantenan seperti itu. Gaduh kasusna sih kuring bilih hoyong terang saha eta gitu duka kitu. Tatanganna careurik, barudakna careurik lantaran biasa berbagi. Nalika maut barudak careurik. Kitu sari Ibnu Abbas di langit aya lawang nu bakal nyengcerikan. Kayak dia lawang rincina, sadang lawang asupna kahadean. Di dunya lingkunganana menampi manfaat sareng tempat salatna. Bakal mencerikan ku mautna eta jami ieu iman sadaya mudah-mudahan urang sadaya digambarkeun tadi waton urang lain sakada diri urang lain sadar kula warga urang tapi alam sakuringan urang sadaya naon margina Rasul ngawulangkeun sapertos kitu tingkat urang sadaya salamina mudah-mudahan ningkat beki lami beki lega jiga sian gelas mun geus pinuh maleber beuki lila maleberna beuki jauh tapi nu penting pertama naon potensi diri heula da moal bisa ngocor ka batu leubeun urang sadaya kosong tah seperti itu bae kilabi beuki lega. Yang terakhir saya asal-awi ngadugikeun jami anu maut anu maihan maksudna dalam petik tengah hajat teh dia akan dimaaf. Tapi pemaafan itu tidak akan menghilangkan konsekuensi hukumnya. Itu penting di hukum positif itu. Pemaafan tidak menyelesaikan hukuman. Hukuman tetap berjalan. Maksudnya dia engke tersebat risiko pembunuh. Aya dia, aya nulis santunan saja bina. Ketika dimaafkan sekalipun, dia tidak bebas dari risiko hukumnya. Maka hukum positif atau nabi hukum seperti itu, sanes perdata, pidana mah gitu. Benar perdata mah dimaaf selesai. Pidana mah tidak. Di bahasa Arab mah jinayah, pidana. Ketika dimaafkan sekalipun, risiko akibat hukum tetap aya, nah mayar diat, nah menyantuni dan sebagainya. Non margina sanajan lain ngahaja kan korban aya. Sanajan tengah haja aya korban. Anu penuh risiko teh tadi, anu eta korban teh banyak kaitan dengan saudaranya, dengan anaknya, dengan tanggung jawabnya apalagi dengan keimanannya. Eta margina saudaranya walaupun orang yang membunuh tidak sengaja itu dimaaf, maksudnya dimaaf dari hukum kisosnya, hukum balas matinya. Tapi dia tidak bebas dari akibat hukum yang lain, konsekuensi hukum yang lain. Tangke sabadana engke bakal ngagamarkeun ngadudikeun naon konsekuensi hukum jami anu maihan. Main ngahaja mah tong aya dina pikiran. Main ngaja teh haja tong nanyakeun kitu nah main ngaja mah tong aya dina pikiran gitu. Mun teh mah kajadian ngan kajadian maut maihan lantaran
teu ngaja teu diniatan dilakonkeun teh eta ari maehan ngahaja mah teu dilakonkeun geus berarti eta mah kada konsekuensi kisos teh ya aya maen ngahaja mah oge yang dina neraka jahanam dengan babonu sengaja mah kudu dilakonkeun mah maehan dengan tidak sengaja sanajan tidak sengaja oge daya korban maka dia tidak bebas dari tuntutan hukum. Rupina wangi ieu sakitu tiasa kahaturkeun mudah-mudahan di bumi masing-masing setiap langkah ngangkat derajat setiap langkah ngahapus dosa oge sadaya pengorbanan insyaallah kangge panggentosan sapertos nu perang di jalan Allah sarajana oge bahkan digambarkeun dikadarkeun maut senapi sabirilah wa huwa syahidun mencari ilmu nepatade sareng tuntunan Allah sareng Rasulna dalah wafat oge syahid saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah. Mudah-mudahan amal urang sadaya ditambih Allah oge ka para pemuda kanggo salajana siap sedia kanggo ngalajengkeun ieu pancen sareng ieu program ngan margina karaos urang sadaya kalintang pisan pentingna lalaran Al-Qur'an teu tiasa dipahami tanpa aya tuntunan oge proses anu sapertos kieu. Seringkali Quran disalahpahami oge hasilna teu sapertos nu diharapkeun lantaran kegagalan memahami atau napi kekiranan penjelasan anu merenah bisa-bisa dimanipulasi terutama dibahasnya kalimat penting masalah perang, masalah pembunuhan, masalah hal-hal anu kalian pisan rentana pikeun maparinan punten awon karena Islam ge lepat memahami lepat mendudukan perkara Islam dari kayaknya masih dituding seperti itu jadi alasan Amerika ngabom teh penantaran eta orang Palestina di aniaya tentara terorisme nah Iran diserang lantaran jadinya pendanaan terbesar karena terorisme apa itu duluan nanti negara yang paling besar mendukung terorisme Iran karena itu jadi masalah ia kalintang bisa penting mah duduk perkara perang duduk perkara membunuh dina Islam sering kali disalahpahami terutami lantas perjanjiannya nu ngewa karena Islam Quran ngajarkeun maehan ban kitu batang diluruk Quran mudah-mudahan orang sadaya tiasa ngadudikeun pencerahan ke masyarakat sakirang-kirangna ka lingkungan urang sadaya kumaha duduk perkara perang sareng maehan dina Islam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqum minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.